desastre! Le he arruinado la noche a mis amigos y me he portado fatal con André. He sido una tonta. No eres tonta, solo has exagerado un poco. Olvídalo, mañana será otro día. Nunca podré tomar un helado con Adrián. ¿Me quiere? No me quiere. ¿Me quiere? No me... Buenas noches. ¿Cat Noir? Perdona. No pretendía asustarte. ¿Qué haces aquí? ¿No tienes que hacer cosas de superhéroes? No me apetece ser un superhéroe esta noche. Y tampoco me apetece estar solo. ¿Te importa si me quedo aquí un rato? Marinette, ¿verdad? Ya nos habíamos visto antes. Sí, muchas veces. Digo, sí, nos vimos una vez. Un supervillano se enamoró de mí. Qué mala suerte tengo. Te entiendo. La verdad es que yo también tengo mala suerte con todo eso del amor. ¿De verdad? ¿Por qué? Pues esta noche tenía una sorpresa preparada para Ladybug. ¿Estás enamorado de Ladybug? ¿En serio? ¿Y qué sorpresa le habías preparado? Ya no importa, porque no ha venido. Parece que los dos necesitamos que nos levanten el ánimo. ¿A ti también te han roto el corazón? Sí. Oye, vente conmigo. Cierra los ojos y agárrate fuerte, ¿vale? Espera aquí. Vale, ya puedes abrir los ojos. ¡Oh! ¡Cat Noir! ¡Esto es precioso! ¡Cuánto lo siento! ¿Por qué? No es culpa tuya. No, sí, digo, lo que quiero decir es que lo siento por ti. Porque habías preparado todo esto y no ha venido. No dijo que fuera a venir, pero había cruzado los dedos para que viniera. Quizás no pudo venir por un buen motivo, como un problema o algo así. Solo lo dices para que me sienta mejor. Sí. Digo, ¡cuidado! Marinette Aguafiestas, tan triste y arisca, pero el adiador lo arreglará todo por esto.